Mersi bann kamarad Belle Rose Quatre Bornes pou zot lakey. Mersi osi pou nou de orater avan nou. Me enn zafer mo bizin dir, mo tann dir pe lans lapel Rajesh Bhagwan. Me kisannla ti pe koz isi lontan? Me dir moustas mem vini, papa. Dir moustas mem vini, nou pa pare pou li osi. Nou pa pare pou li kouma renn. Dir moustas mem vini, nou pa per. Parski li ki'nn sove lepei isi. E nou, nou la, e nou pou res la, kouma Roger finn dir. Mintnan, li enn gran zour pou mwa, li enn gran zour pou Quatre Bornes, parski enn tipe avan bann lezot sirkonskripsion, mo bizin dir, me li normal dan Quatre Bornes sa. Parski nou kone dan Quatre Bornes nou inpe spesial. Dan Quatre Bornes nou inpe devans tou dimoun, vre pa vre? Nou enn tipe diferan. E azordi nou pe lans nou kanpagn. Kouma bizin? Avek nou trwa kandida. Roshi Bhadain, pa bizin prezante Roshi Bhadain, vre pa vre? Tou dimoun konn li dan sirkonskripsion. Pa bizin prezante. Me mwa, mo bizin fer resortir, apar ki se enn avoka seleb, mo bizin fer resortir ki sa kalite dimoun la ki nou bizin dan enn prosin gouvernman. Parski Roshi Bhadain, Roshi Bhadain finn disting li dan ki zafer? Roshi Bhadain finn disting li dan lalit antikoripsion pou zot. Dan lalit antikoripsion. E sa ki sa pei la bizin. Sa ki nou bizin, dimoun koumsa dan nou gouvernman. Kumaran Chetty. Mo konn Kumaran Chetty de long dat. Pa'nn grandi ansam, me preske. Preske. Enn indistriel, enn self-made man, enn dimoun sorti dan enn fami modes, silvouple. Pa ne ek kouyer lor dan so labous, non, non. Dimoun konn lafami Chetty dan Grand Baie. Plizier, enn gran fami. E Kumaran Chetty, tou seki li trape finn reisi. Restorasion, zournal, mo pa kone ankor. Biento li pou fer deklarasion de assets, nou pou gete. Tou, inn reisi. E nou pe amenn nou bann dimoun ki'nn travay, ki'nn travay, ki konn valer travay, ki kone ki savedir donn lasier, rant dan lakwizinn si bizin, misie, fer enn pla si bizin. Konn sa kalite dimoun la ki nou bizin dan politik. E pou mwa, mo bien, bien fier azordi ki nou ena nou trwa kandida, ki mo ena de kolistie, don Lil Moris, pa zis Quatre Bornes, kapav fier. Mintnan, nou lansman, nou'nn desid li vremem 24 er, nou bann azan la, pena dimoun inporte, deza de fwa lafoul dan minisipalite. Zot inn trouve osi dan zournal. Isi, premierman, lasal la boukou pli gran, e nonb dimoun, get tourne, gete deryer ou. De fwa plis ki Quatre Bornes. Mwa, mo kone ki manier kanpagn deroule dan Quatre Bornes. Mo konn santi lepou. Nou kone kan pe al bien. Nou kone kan dimoun la deranze, vini par limem pou li vinn ekoute. E nou kone ki Quatre Bornes pou soutenir nou. Lot la, la, mo bizin dir, 400 dimoun, so 90 bouncer ladan, zot tou inn al manze kot Ravi Kamano, apre tcheke ou pou gete. Dimoun sorti deor. Pov Rama Sithanen. Nou Quatre Bornes, nou pa kone seki Nita inn fer Rama Sithanen pou zot. Kisannla pa bliye dan laveni Hillcrest, kot Nita ti ena so kartie zeneral 2010. Kan tande Sithanen pa gagn tiket, so bann azan larg petar, fer petar sone dan so kartie zeneral. Kan Sithanen pa gagn tiket 2010. Pa selman sa, pa selman sa, kisannla inn marse ek enn lalis nwar? Tou bann azan Sithanen. Konbien? Kot Aarti Ramsahai, li pa la, li per pou li vini. Kot Siva Mootoosamy? De non, ena dizenn non. Nita Deerpalsing mars sa lalis la apre eleksion. Mo pa ti minis finans, hein. Oblize al PMO. Ramgoolam telefone, korpa etatik. Twa, met deor. Twa, zom Sithanen, deor. Twa, fam Sithanen, pa fam Sithanen, azan Sithanen, deor. Koumsa marse. Azordi, se dan lamour prop, Rama. Enn boug kot nou ena enn lamitie, mo bizin dir, de long dat. Pa kapav. Inn met twa dan jip. Inn met menot dan to lame. Azordi to pe vini pe, parski Nita pe tini so bretel mintnan. Nita pa pe kapav tini tousel. Li pe tini ek bretel Rama Sithanen. Mintnan mwa, zot kapav dir seki zot le. Mwa, mo kone ki dimoun isi, zot intelizan, zot eklere, zot reflesi. Vre pa vre? Isi pena bourik, hein? Isi pena bourik. Bann ki ti pran dimoun pou bourik inn sove, inn al Rose Hill laba. E laba zot inn vot li, isi pa finn vot li, parski isi pena bourik. Isi pena bourik. E isi donk, mwa mo kone pandan 10 an mo'nn travay isi, tou kwin, rekwin, kat born. E mo dir fran, sa mo manti. Tou kwin, rekwin, kat born ena mo lanprint. Ou pran, depi so komansman, Ti Lip, Open Air Gym, ou desann mem ziska simetier dan Beau Songes. Tou Quatre Bornes finn resi devlope. Pa'nn fer tou. Pa'nn fer tou. Reste ankor boukou. Me nou'nn fer isi dan Quatre Bornes boukou, boukou plis ki dan ninport ki sirkonskripsion. Mo finn touzour pran mo travay a ker. E se sa ki mo pa kontan kan dimoun, enn de kapav, on dire pa'nn konpran. Donk, parski mwa isi, mo napa per personn lor nou bilan. Pa per personn, pena enn dimoun kapav kritik nou bilan. Kapav trouv lezot fot, kapav. Ek bilan, ou pa kapav trouve, ni ek travay pou tou dimoun dan sirkonskripsion. San gete ki so kominote, san gete ki so kas, san gete ki so relizion, san gete kot li abite mem. Si ou ena problem, ou ti vini, nou sey ede. Personn pa kapav fer tou dan enn sirkonskripsion, ni dan isi, ni dan nimero 9 Flacq, ni dan Trio, pa kapav fer tou pou tou dimoun. Me kan nou kapav fer, nou fer e nou donn satisfaksion. E an 2005, zot inn eli, mo bizin dir mo ti nouvo. Mo'nn eli, Rama inn eli, Nita inn eli. An 2010, mo'nn revini. Mo'nn eli. Nita inn eli akoz nou. Pa'nn eli par limem li, hein. Li'nn eli akoz nou. Nou ki'nn travay pou li. Mwa ki'nn ris li. E parey kouma an 2005, kouma li eli, kouma Sithanen inn ris li, li'nn eli, li tourn kont Sithanen, kouma enn ti viper, li tourn kont mwa an 2010. Pourtan bann dimoun Quatre Bornes kone kouma mo'nn soutenir li. Sithanen ti resevwar ansam ek Nita? Mwa ki ti resevwar ek Nita. Parski kifer? Personn pa li al get li. Mo ti sagrin. Mo dir, to kone, vinn ansam ar mwa, to asize, omwin to pa gagn sa onte, to pe resevwar tousel. Pandan 10 bann ane, enn dimoun resevwar ar mwa, azordi fer sa kalite kanpagn la kont mwa. E si mo ti kominal, koz zis twa, mo fini lor la. Si mo ti kominal, 15 an mo ti pou pa travayis. Mintnan to dekouver mo kominal, matlo. 10 an nou ti pou res ansam o pouvwar, si mo ti kominal. Si mo ti kominal, an 2011, kan MSM, bann kamarad MSM kite, kisannla finn tenir travay so pouvwar, apar PMSD? Depi 2011, Ramgoolam dimoun sape tonbe, se pa ti dan PMSD. E donk, bann dimoun ki fer bann mesanste, bann betiz, bizin fer bien atansion, parski nou ena so bann argiman. Mintnan, mo trouve kont mwa, kont Adrienne, zenn om, ena boukou kritik, pe gagn bann exper. Nou kone ena exper dan poul. Sa bann Kentucky exper dan poul. Assirvaden, exper li ki ete, dan ki li exper li? Li exper dan kok, papa. Bhagwan, li kone kisannla ti kok, kisannla gro kok. Bhagwan osi, exper dan kok, li konn peze gete. Sa ki pe arive. E Nita Deerpalsing, li, li exper dan repar mikro. Li exper dan repar mikro. Donk, pena nanye pou mo raprosman isi. E nou pou afront ninport kisannla ki vini ladverser. Ninport kisannla ki vini. Mem diab vini isi, nou pou afront li, parski kan ou leker prop, ou pa per personn. Mintnan, kouma Rosie finn dir, kouma Rosie finn dir, Nita pankor gagn tiket isi, hein? Pe kriye, kriye, pankor gagn tiket parski lot zour, dan minisipalite, pena zis Nita, ti ena Makan osi la, vre pa vre? Makan osi ti la, toultan pe rant lagorz pe koze. Parski tiket pankor gagne, parski li pena vot pou li isi. Mo espere si li vini, mwa, mo ti a kontan li vini, mo espere li vini, li a kapav tir so kosion. Mintnan, nou koz enn zafer inpe pli serye, eleksion ki pe vini. Kone li pa enn eleksion normal, sa. Li pa enn eleksion toulezour, sa. Eleksion 68 ti enn gran eleksion. Eleksion 2014, enn lot gran eleksion. Enn eleksion kot dimoun la pa pou get zis parti, sa, hein? Dimoun la pou get program, pou gete ki ou pou fer pou sa pei la. Sa eleksion la, 2014, seki apel enn eleksion referandom. Enn eleksion referandom. Pa selman pe vot Travayis, MMM, MSM, ML, PMSD, non. Me kan ou pe vot Travayis, MMM, kan ou pe met ou lakrwa, e mwa, mo ti dir lot zour, ou sinp lakrwa, kan ou met li, kapav detrir sa pei la. E li vre sa. Parski kan ou pe met enn lakrwa, se pa par lwayote, se pa parski ou'nn abitie enn kouler, oubien ou'nn abitie enn tel moustas, ou met ou lakrwa zour sa eleksion la. Ou pe vot pou non selman enn parti politik, me ou pe vot pou nouvo repiblik. Ki mo bann kamarad avan inn dir, nouvo repiblik. Enn repiblik ki reprezant enn koktel explozif. Ou ti a kontan gagn enn bom dan ou lakaz ou? Ena dimoun ti kontan sa. Me la nou pe met enn bom, enn koktel explozif dan gouvernman, dan lotel gouvernman. Enn mons a de tet. E plis ki sa, nou pe kree enn sitiasion ireversib. Savedir enn sitiasion ireversib, ou preske pa pou kapav sanze dan lavenir. Seki sa de la finn deside, si nou kouma bourik nou vote, nou pena pou sanze ankor kapav 50 bann ane. Ena pei ingouvernab. La pou linstan, Labelzik. Al tcheke pou gete. Labelzik pena gouvernman an se moman si la. Pena gouvernman, pa pe kapav zere. Nou pa le Lil Moris vinn kouma sa bann pei la. E donk, nou demokrasi. Nou kontan li, nou demokrasi. Nou kapav pa dakor ek enn gouvernman. Nou kapav dir enn move gouvernman. Me nou kone dan 5 an, tou le 5 an, nou kapav vote, nou kapav tir li. Me ki drwa de parti politik ena pou kokin ou vot? Kouma enn match foutbol sa, Manchester United, Chelsea, sipa ki ete. Zot pa zwe. Me ki nou fatig nou ar tap boul, ena kapav blese, ena gol kapav rantre, pa kone ki kapav arive. Nou pa bizin zwe. Nou fini aranz match la avan mem. Nou fini deside avan sa ki zot fer. Selman zot bliye ki se pa zot ki deside, se ou ki deside. Ou ki deside. Sa vot la, enn vot sakre. Pa gaspiy li. Navin Ramgoolam abitie dir, servi ou lespri. Nou tann li dir sa? Servi ou lespri. Me papa, servi ou lespri, sa kou la, ekout so konsey. Pou enn fwa, servi ou lespri. E si ou servi ou lespri, ou pa kapav vot Travayis, MMM. E mintnan, enn de kamarad dan Quatre Bornes, mo get zot. Ena bann kamarad MSM, bann kamarad PMSD, bann kamarad ML. Enn de bann kamarad Parti Travayis. Boukou inn vire, mo bizin dir. Boukou inn vire. Enn de zot dir mwa, to kone Xavier, toultan mo'nn rouz, papa. Toultan mo, ki manier mo pou fer? Mwa ki mo reponn zot? Mo dir zot, gete, gete front bench Travayis. Gete ki kandida Travayis pou mete la. Konbien Travayis ena dan front bench Travayis? Konbien Travayis kandida vremem sa kou la? Parski azordi, malere pou dir li, Travayis inn vinn enn parti transfiz. Inn vinn enn parti transfiz. E ou kone, enn transfiz, ki sa ve dir? Enn transfiz, se kan li kit so parti dan lopozision, li sove, li al dan gouvernman. Me kifer li pou al laba? Akoz li gagn enn ti bout, li gagn enn dibien, li gagn enn pos, li gagn enn Mercedes, li gagn enn loto pou li roule. Akoz sa, definision enn transfis, se premierman, se enn tret. Enn tret, ou rapel sa mo la, Zida. Se tou bann Zida. Parti Travayis azordi finn vinn enn parti de transfiz. Baby John. So de portparol, Assirvaden, Abdullah Hussain, toulede transfiz. Baichoo, ale vini, ale vini, transfiz. Mireille Martin, personifie transfiz. Siklen, fek rant dan Travayis, transfiz. Bhola, Bappoo, Ashok Jugnauth fek ferm so parti, pe rant dan Travayis. Tou sa bann transfiz. Me si Parti Travayis enn parti transfiz, kifer lelektora la, li, li bizin res fidel ek bann Zida, ek bann tret, ek bann roder bout? Mo bizin zis dir ki kan nou vote dan eleksion ki pe vini, nou realiz so konsekans pli devan. Pa vote kouma mouton, me reflesi selman so konsekans devan. MMM mintnan, MMM. MMM, kone, zot pa pe realize ki savedir ladignite. Ladignite, li inportan sa. Paul Bérenger. Kapav kitfwa enn zour, mo pa kontan li mem, kapav kitfwa enn zour, ti kapav merite vinn Premie Minis. Me aksepte pos Premie Minis marionet? E ou la? Aksepte pos Premie Minis marionet? Sithanen mem pou met lor dan li. Ou konn enn Premie Minis, li pa pou kontrol politik ekonomik. Politik ekonomik pou kontrole par de travayis. Bheenick dan Labank Moris, nou konn tonton Bheenick. Sithanen dan Minister Finans. Enn Premie Minis pa pou kontrol Minister Linteryer, pa pou kontrol lasekirite dan sa pei la. CP nome par Prezidan Travayis, Minis Linteryer nome par Prezidan Travayis. Dayer, tou minis pe nome par Prezidan. Mo pa pou al tro long, me enn de zafer nou bizin dir. Sa bann la, se bann manter, bann ipokrit. Kan zot pe koze dan Samdi Matin, nek panse trwa kar zot dir manti, enn kar la li fos. Rapel sa. Rapel sa. Seki nou pe fer, e mo konn zot toulede bien, se nou pe kree enn flou konstitisionel, e mo soutenir Kumarenn avek Rossy kan zot dir ou koumsa, e mo pou koz sa, mo pou aret apre sa, kan menas diktatir. Menas diktatir. Sa ki pe menas nou. Nou trouve tou dimoun kone isi Ramgoolam vanzanser, vre pa vre? Ena ki dimoun pa kone, tou dimoun kone sa. Me azordi, non selman pe donn li iminite kont sivil, iminite kriminel, tou sa, iminite vizavi parlman, me zot pou fer nou viv dan laper. Zot pe rod fer nou viv dan laper an se moman si mem. Napa tronp ou lor la. An se moman si mem. Ti ena de reynion merkredi, mo pou koz ou sa, parski mo leker dir mo bizin koz ou sa. Ti ena de reynion merkredi. Enn reynion isi, dan kartie zeneral Parti Morisien. Lot reynion dan minisipalite. Vre pa vre? Toulede mem ler, mem zour. Enn parti dimoun vinn kot nou, enn de, pa kone ki'nn ariv zot, zot al laba. Bann dimoun ki vinn kot nou, direk, direk, landime, inn sibir diktatir, represion. Direk. Ena enn garson, mo bizin, mo pa pou mansionn so nom. Li abit kot Bosquet Malartic. Zot konn li, sa enn mari bon garson. Mo rapel sa garson, mo bizin dir, pa pou donn so nom. Kan li gagn so pos, mo get sa fierte la lor so figir. Mo get sa kontantman la lor so figir, apepre enn an de sela. Mo get sa kontantman, zwisans, li pe nouri so fami, li gagn enn ti pos, enn ti sekirite. Ala, sa garson la vini, li pa gagn drwa vinn ekoute. Ki arive sa? Diktatir, ou pa bizin vinn ekoute pou deside ki ou pou vote. Ou pa pou gagn drwa lir zournal biento, si ou pa gagn drwa vinn ekout enn reynion. Li vinn ekout nou reynion. Landime matin, enn boug apel Satiam dan NF, donn li so let, met li deor. Donn li so let, met li deor. Fini. so bouch pe manze, tegn la mem. Me ki ou apel sa? Diktatir, non? Vre pa vre, ki ou apel sa? E an mem tan, get lor foto L'Express, get ION News, ou pou trouve ki kantite fonksioner inn al dan lot reynion, ki kantite fonksioner inn asiste lot reynion. Okontrer, enn pa pou gagn met deor la. Kapav zot gagn zot overtime tou zot al laba. Kapav zot donn zot overtime, zot al laba, transpor gouvernman inn amenn zot. Sa kalite pei la nou pa le viv. Enn gouvernman travayis napa gagn drwa met travayer deor. Pou sa kalite rezon la, pa gagn drwa. Laont pou Lil Moris. Donk, mo fini par dir koumsa, ki sa lekip la, nou devwar, nou, nou bann dimoun netwaye nou. Nou pou pas kout balie. Tou sa bann ki pe fer domine ar nou zordi la, zot pou pey nou sa de fwa plis. Zot pou pey nou sa de fwa plis. Tou sa bann ki pe fer sey let, menas tou sa bann dimoun la. E ou kone konbien dimoun inn perdi travay depi komansman kanpagn, enn kantite. Tou sa bann la, zot pou gagn mem sor ki zot inn rezerve zot bann lezot pli, bann kamarad pli mizer ki zot. Mem sor, marke garde. Mo fini par dir koumsa ki nou ena enn program. Nou program, li enn program reflesi, enn program de partaz, enn program dinklizion pou vil, pou lavil, pou vilaz, pou tou bann Morisien, nou tou pou retrouv li dan nou program. Mo espere ki mo pou trouv zot tou isi. Pa zis zot, parski azan nou pe koze isi. Ki sak dimoun ki isi reprezant enn bis dimoun pou dimans le 12 dan Vacoas. Nou miting bizin fer sa bann dominer la, sa bann diktater la per. Nou bizin montre zot ki Morisien napa bourik. Pou tann nou program, nou program pou bann zenn ki ena boukou problem. Nou sey fer maximum, me reste boukou pou fer. Pou bann vie ki bizin profit le fruit du développement. Pou bann andikape, pa gagn drwa, parski andikape trankil, ou pa gagn drwa bliye andikape. Pou tou bann zom, bann fam, lom de lari, ki nou bizin? Lotorout li bon, laeropor li bon, me trotwar pa bizin, abri bis pa bizin. Tou dimoun bizin kapav retrouv li. Si nou anvi enn Moris prosper, se pa Lil Moris ki nou anvi prosper, se sak Morisien ki nou anvi prosper. Se sak Morisien ki nou anvi viv dan lekonfor. Se sak Morisien ki nou anvi viv dan le bien-être. Mo fini lor la, fer konfians. Lalians Lepep, so non mem enn mari zoli non, Lalians Lepep pe al dan eleksion, pa pou fer figiran, me pou gagne. 3-0 dan nimero 18. Enn gros mazorite, si pa 60-0, pa kone, dan lapopilasion, e donn zot enn mari sirpriz dan sa kanpagn la. Mersi boukou.